Hola Sofía, mba'éiko elee? Nde! Ápe roĩ chéve che górra. Péako che mba'e, me'ẽpy chéve. Ambyasy mama Sólepe, ijavuélango omano. Ha che añe'ẽse chupe Jehováre, péro akyhyje. Ndaikatumo'ãi japredika chupe. Kláro ke ikatúta che memby. Eikuaa mba'épa, jajapóta oñondive peteĩ projecto'i. Apresentáta ndéve peteĩ mitãkuña'i. Ha'e okyhyje va'ekue avei. Ha'e, che joguaite piko. Heta mba'épe pejojogua. Ha mba'éicha héra? Bueno, la Biblia nomombe'úi. La Biblia? Sí, la Biblia oñe'ẽ hese. Ha mba'ére okyhyje? Ha'e oiko extraño apytépe, mombyry hógagui, ha umi hénte oikóva upépe noadorái va'ekue Jehovápe. Chupe ningo ojegueraha hógagui ha ojeovliga chupe omba'apo hag̃ua peteĩ gerréro ipoderósova rógape. Upérõ guare ijetu'eterei umi esklávo traváho ha ko'ýte peteĩ mitãkuña'ípe g̃uarã. Ipatrón Naamán ningo peteĩ gerréro ipoderósova, ndokyhyjéi avavégui ha oganáma hetaiterei gérra. Péro upéi ou hasy ha upéva odesanima chupe, ndaikatúi ipu'aka iñenfermedáre ha avave ndaikatúi oipytyvõ chupe okuera hag̃ua. Mba'éiko la rehecháva hína? Tereho pyamba'apo! Hasy vai la ñane patrón. Ha amalisia naipohãvéima, ni peteĩ dios ndaikatúi omonguera chupe. Jehová ikatu. Mba'e la eréva? Eh, Jehová ikatuha. Anivete emensiona chupe ko'ápe. Epáyna che amiga. Ko'ápe ndojadorái Israel Járape. Ko'ãva hína Ñandejára. Péro chéko ha'énte. Nde ningo ekirirĩnte va'erã. Papi, papi! No! Nde túango hasy. No, mamá, che apytase. Álena, mami. Hasyete piko. Áina che amor. Patrón, eikuaa mba'épa nepytyvõta? Mba'e? Anivete emensiona chupe ko'ápe. Nde niko ekirirĩnte va'erã. He'úrõ michĩmi ko tembi'u. Bueno. Jehová, akyhyjéngo. Ápe avave ndoipotái añe'ẽ nderehe. Ahechaga'u mama ha papápe. Mama he'ími va'erã chéve aikotevẽrõ álgo ajerure hag̃ua ndéve. Jehová, eipytyvõmína Naamánpe. Emonguerána chupe ohuga hag̃ua ifamíliandi. Chepytyvõna ani hag̃ua akyhyje ha añe'ẽ hag̃ua nderehe. Anivete emensiona chupe ko'ápe. Nde niko ekirirĩnte va'erã. Oĩ álgien ikatúva penepytyvõ. Ma. Jehová, Israel Jára, che Jára, iproféta ikatu omonguera ne ménape. Eréna chupe toho hendápe. ¡Patrona! ¡Patrona! ¿A qué? ¡Oh! ¡Au! ¡Au! Patrona ojeýma. Rekueráma! Papi, papi! Ay, che amor. Ikatúma che rupi opa? Claro que sí. Eju ko'ápe, eju ko'ápe che ra'y. Áina, papá, oichaga'uetereíma kuri. Ahechakuaa oĩha peteĩ Dios verdadéronte, ndaipóri ótro, Jehová añoite. Grásia che rajy, grásia reñe'ẽ haguére chéve hese. Pe mitãkuña'i ningo ndoikuaái mba'épa oikóta kuri oñe'ẽmba rire ipatrónandi. Péro oikuaa porã, toiko la oikóva, Jehová oĩtaha ijykére oipytyvõ hag̃ua chupe. Ha Jehová nepytyvõta avei ndéve, Sofi. Ndaikuaái ikatúpa predika ha'éicha. Kláro ke ikatúta che memby. Epraktika'imínte va'erã ha upéi ndevalepaitétama avei. Nemandu'a mba'épa jajapóta ko pyhare? Estudio de familia. Si. Ikatu voi jajapo kosinápe peteĩ aula'i. Che ha'éta gua'u Sole. Nde túa ha Dani katu ha'éta gua'u umi ótro ne kompañéro. Repraktikáramo rendive ko este día, ko'ẽrõ reimétama preparáda repredika hag̃ua Sólepe. Che apensa ndaikatumo'ãiha kuri apredika. Péro heta mba'e aaprende pe mitãkuña israelítagui. Heta mba'épe rojojogua. Ha Jehová oipytyvõ chupe ani hag̃ua okyhyje. Ambyasy omano haguére nde abuelita. Kóva arregaláta ndéve. Katuete nepytyvõta. Gracias. Chao. Chao. Nde, Tommy, rehechase la lívro aleeva'ekue kuehe? Si. Ko lívro oñe'ẽ Jehováre. Jehová? Si, péicha héra Ñandejára. Ko'ápe he'i mba'épa ha'e ojapóta ko'ẽrõite, ha oĩ heta fóto nepytyvõtava reaprendeve hag̃ua. Nde, oikoite. Gracias. Chao. Che aipota che kompañerokuéra oikuaa avei Jehovápe. Ha aikuaa akyhyjéramo, Jehová chepytyvõtaha, pórke ha'e hína che amígo.